Autorretratos. Me desespero porque no puedo estar presente en todos los actos de la vida. Murilo Méndez. Johnny LaGuardia recibe el Oscar de 1933. Sin más humillación que la muerte futura, en un Hollywood de vidas estelares, bigotes y bisones ganados en la dura batalla de las sábanas, me muevo en el asiento de la espera, hilvanando unas frases heredadas que ahuyenten el mal de ojo adversario, cuando oigo acariciar mi nombre por unos labios que conozco a otra distancia, y subo entre clamores sofocados al escenario de mayor gloria del mundo en converso inglés mediterráneo. Giovanni LaGuardia construye al fin su catedral. ¿Logrará una construcción del espíritu burlar a las leyes de la naturaleza? ¿Podrá la obra de una vida vencer a la muerte? Una y otra vez interrogado, me inclino sobre planos que fueron razón de risas e impostura, y vuelvo la vista a una cúpula apoyada en los más tenaces sueños de este renacimiento mío y de las artes, para afirmar, contra toda cordura, contra los discretos y contra los cautos, para pedir y reclamar otros 1000 años de existencia vicaria. Jan LaGuardia pinta un autorretrato de Rembrandt. Oh, lo verdadero, un puente de la nada a la nada, en Avignon, Rue de la République, al fondo de un corredor que intuye el mediodía, exploro el arte de ser otro y el mismo, uno más y uno nuevo. ¿Quién duplica a quién? ¿Quién guía el pincel que en el espejo ve un rostro inmerecido? ¿Alguien responde? El desconocido de la luz pregunta por su voz más auténtica. ¿Es este eco mi voz? ¿Apenas un silencio compartido? Joao LaGuardia rodea las costas de África. Sed de navegante e islas de Cabo Verde. Quien ha nacido del mar se hace coral en sus profundidades blancas. Monstruos en archipiélago y cartas de agua plana. No habrá premio del rey para el caído por el calor y la vegetación inabordables. No habrá bolsa de oro ni condado que designe con su fama valle amargo. El que muere deja su pundonor al inerte, al enajenado, al impasible y al verdugo. Juan LaGuardia se rinde para ganar. La celda de tu vientre es verdad y racimo. Concédeme esta prueba de desfallecimiento. Saquea mi mirada el temor de perderte. Di que no renuncias a este triunfo, a esta derrota única que me pertenece y alienta. ¿Es a mí a quien amas o a la devoción de un instante? ¿No sientes en las manos el mudable poder que ahora te ofrendo? Aquello que moldeas es también tu fuerza. Duermo con un muerto cuando no estoy contigo.